Al costado de la caja. Ah, ese. Es igual, ¿no? Ya, vamos. ¿Maderas? ¿Tienes maderas? ¿Maderas tienes? Bueno, ¿Por qué maderas? para que queme más rápido. Hay leña, pero no sé si sea bueno. Gente, tengo miedo de que no nos salga. Ay, gente. ¿Sabes prender, no? No quemes nada, no quemes casa. ¿Qué ya? ¿Traumas? No, mentira, broma, Marina, broma. Todo es broma, todo es broma, todo es broma. Hay cosas con las que no puedes bromear, pues. Disculpa. Es que mi mente me ganas. Es que mi mente me dice, si no dices este chiste, no te voy a dejar dormir. Entonces, tengo que hacerlo por el bien de la comedia, Marina, discúlpame. Perdón. ¿Tú sabes lo que es sufrir que tu puta casa se incendie? Sí, sé qué es. ¿Sí sabes? Sí. ¿Se ha incendiado tu casa? No, de chibolo mi hermana tenía su casita de barrio y yo lo quemé y lloró, ¿ves? Entonces yo ya sé qué tristeza es. No es lo mismo. Pero al menos es tristeza. ¿Tú sabes que llegar a la casa donde has vivido toda tu puta vida Ya. y de la nada está todo negro? No, Marina, no me ames. No, Marina, no, discúlpame, intento, Marina. No, Marina. No, Marina, discúlpame, Marina. Todo va a estar bien, Marina, todo va a estar bien. Mientras esté en tu mente y tú sigas viviendo en los recuerdos, todo va a estar bien, Marina, tranquila. Yeah. Vete al baño a traerme papel. Ya voy. Y ese baño duermen los duendes, por si acaso. Puta madre. Otra que los duendes cagan duro porque no hay papel. Puta madre. Ya que buscaba, no encontraba. No, no hay papel, ¿no? La relación de los tres cruces. Lo apagué. Y de ahí comencé a escuchar. Voy a bajar por tres papeles, ya voy a bajar. Eran nosotros. ¿Eran ustedes? ¿Y de acá se escucha para allá? Sí. Creo. ¿Esto también era? No. Eso. Sí, ¿no? ¿Y qué parece esta vaina? Una Gampi, la tuya. Bueno, sí, gente. Para los que no saben, gente, mi casa se incendió, la casa de mis padres. Y fue bien duro para mí, o sea, ir ese día a mi casa y todo estaba negro, todo estaba consumido, o sea, como que el cuarto de mis padres, todo el techo estaba negro, las paredes, teníamos como que arreglos de las paredes con madera y era como que la madera se había consumido por partes. Ya no pensemos en eso. Pensemos que MrBeast prendió su stream y tuvo 36.000 vistas nomás. Eso es más triste. Pero llegó a 70K. No, qué pena. Ah, madre, no pensé que iba a calar tanto. Ya, vamos a echar esto. Ya, gente, entonces, ahorita estamos trabajando en reconstruir mi casa. De hecho, quería llevarlos a ustedes a que vean cómo quedó todo, aunque ahorita ya han reconstruido bastante, pero, o sea, falta reconstruir un montón igual, ¿no? O sea, más que nada lo que todo se nos consumió fue la cocina. Uy, ¿y tus papás están comiendo? Lo bueno es que mi tía vive en otro país y su casa está vacía Ah, y está muy cerca, entonces hospedaje. por ahí están viviendo. Pero obviamente no es lo mismo, ¿sabes? Claro. Pero si son lo que más duele es perder los recuerdos. ¿Sí? Los recuerdos. Cosas, fotos. Bueno, se quemó un montón de dinero en efectivo. Ah, Bueno, sí, ¿no? Esos recuerdos. Pero también lo material, ¿no? O sea, porque es una casa que
No es como que la compramos hecha, sino que poco a poco hicimos remodelación. ¿Cuántos años tiene la casa? ¿Tendrá 100? Menos. 100 años. No tiene 100 años. Pero así de generaciones. Tiene 60 años. Mierda. Más, cuidado. No, tranquila. Yo sí sé hacer leña. Perdón, gente, me pasé de frío. Sí, me pasé de frío. No pensé que iba a repercutir tanto. Wow, ¿cómo sabes hacerlo? Porque de chiquito me quemé la cara, no me di. Esas dos rejillas. Ya, sí, encima, ¿no? A ver. Wow. ¿Así ya está? No, todavía. Cuidado que te quemas. Cuidado que se cae. No, Trae una madera para ponerle acá adelante. Ya, gente, no se olviden de yapear para ayudarme a reconstruir mi casa. Ya saben. Ya saben. 25 sub metido a la piscina. Gente, desde hace tiempo todas las subs que obtengo son 100% dirigidas a la reconstrucción de mi casa. Si quieren videos de cómo se quema, no tienen Discord, lo mandé hace tiempo, lo puedo volver a mandar, o sea, no es fake. Si quieren ayudar, bueno, todo el mundo siempre me pide el yape para ayudar en eso, así que pues allí lo tienen. Muchas gracias, gente, todo es bien aceptado. De verdad, parece broma, pero de verdad, gente, es muy caro reconstruir. Gente, va a costar cientos de miles de soles la reconstrucción. Uno tiene dinero, pero no le sobran 300.000 soles. 300.000. Entonces entiendo. ¿O no? Ya, Me mandaron 50 céntimos, eso me va a servir para poder comprar. los palitos de fósforo que se quemaron. Muy bien. No, 50 céntimos vale una cajita de palitos de fósforo. No, Marina, no. No, Marina, no. Disculpe. Mejor me callo ya. O toma tu micro. ¿Cuánto ha sido? ¿Cuánto ha sido? 10 Para que céntimos. arregle. Gracias, gracias. Ya, cuidado que se sale todo el fuego para nosotros. Señora, el chocholí, ¿cuánto está? ¿Cuál es el chocholí? Ya, pon las carnes, ¿dónde está? Muchas gracias, Angelita. Muchas gracias a la gente que me ayuda, de verdad. Todo lo que viene del Yape y todo lo que son de subs, todo lo utilizo para la reconstrucción de mi casa, gente. No sé si les gustaría que un día hagamos stream ahí. Yo no sé si voy a aguantar. Si vas y necesitas a alguien que te reconforte en ese instante, me puedes llamar igual. Sí es. Si ya te burlaste, está bien, huevón. No, disculpe. No, sí, tienes razón, no tengo que ir, no tengo que ir. Puta, yo no sé qué haría en esa casa. Me puedo lavar. El fósforo lo sacamos acá, dicen. Saca el fósforo de ahí. ¿Cuál? ¡Ay! ¡Uy, concha, no! ¡Uy, pasa? salió agua marrón, parece sangre! ¡Ay, qué falta! A veces sale agua marrón. ¡Oh, me falté! ¡Oh, me falté! Cuando tiene mucho tiempo sin usarse, sale agua marrón. ¿No le pasa a ustedes en su de esta gente? Puedes de vez en cuando mostrar mi QR de Yape, te lo he mandado a ti por tu WhatsApp. Pásale. Puedes traerme platos. Acá, cubiertos de esto, trinches, algo así. Acá. Loro cagón. Ay, ¡qué bonito fuego! ¿Qué se parece? No, Marina, no, Marina, no. No, Marina, no. No, Marina, no. Todo va a estar bien, Marina, todo va a estar bien. Todo va a estar bien. Me ayudas a abrir. Sí, claro, no te preocupes.
Eres frío, loro. Perdóname. Es que la comida no tiene límites, discúlpame. Tengo que. A ver. Ah, hay que embadurnarlo en aceite. Ah, es verdad. Acá vamos el aceite, pe. ¿Sabes qué podemos hacer? Podemos agarrar un pancito, mojarlo y... Porque acá tú lo vas a Ah, bañar. ya. Sí, ¿no? Anda mostrando el QR. De vez en cuando. Acá. Espera. Ya. O bañalo acá y... Eres inteligente. Sí, soy hombre. Callito de las rocas. Ya. Sí, pues soy hombre. A ver, mira, con esto Ya, vamos a pintar el esto, sí. claro. Oye, qué rico huele todo esto. Sí, ya está antojando, ¿no? Puta. Me antojo una salchicha de esas. De esas que tienes. Ahí está doblada. ¿Es doblada? Sí, te están viendo con Puta, ya chanfle. sabía que era así. ¿Sí? A ver. ¿Sí? ¡Cuidado que te quemas! Ah, yo soy de los Cuatro Fantásticos, yo soy Anton Chumana. A ver, a ver, a Y ver. los palitos ahí alcanzan. No te vayas a quemar, hijo. Cuidado, el fuego quema. Marina, ya me quemé O mucho. sea, el fuego sí quema. ¡Está negro! ¿No has limpiado bien? Está negro, está que sale negro. Yo no voy a comer así. ¡Está negro! No, es que este es de prueba, siempre el primero es de prueba. Todo está que sale negro. Sí, ese sí es el único, el primero. El primero siempre es de prueba. Este es para la Pachamama, lo enterramos para que no salga rico. Cuidado, que vas a quemar mi esto. Que no sé, no sé. Ya pagaste, ya se pagó ya. No, está ahí abajo. Muchas gracias, gente. Muchas gracias a todos los que me ayudan, de verdad. Gracias, lo aprecio mucho. Qué rico, hamburguesa ahumada. Hasta que nueva receta. Ahí en el huequito ahí. ¿Maderitas hay? Para meterle ahí, no. Claro. No, meterle ahí, no. La madera ayuda a que el carbón se consuma más rápido. Peor, pe. ¿Por qué? Porque no quieras que se consuma tan rápido, ¿no? ¿O sí? Es que el carbón cuando ya se... Ya no va a hablar nada, ya. Ay, cuidado. Hasta que sale chispa. Para. No me gusta. No, mejor me callo, mejor me callo. Loro malo. Ya. A verás. A ver, trae la carne. A ver. Ahí trae los mini chorizos. Acá están viendo. Los mini chorizos. ¿Dónde están los Ahí míos? están. Ahí están. Los pancitos después sí. Dicen, Marina, mira tu yape. A ver, gente, voy a ver el yape. Dice. Marina, han metido el jodón con todo el plástico, cho. Puta, ¡Oh, así es! con todo el plástico. ¿Tú vas a decir que pelas el hot dog también como Milenka? ¡Claro, ve! ¡No se pela el hot dog! ¡Se pela! Oye, el otro día que estaba aquí cocinando con Milenka también estaba que lo quería pelar. ¡No se pela! Está hecho así. ¿Que vas a comer con plástico? No es plástico, es comestible lo que tiene afuera. Y te lo hice una carta. Bueno, no sé, lo voy a dejar ahí. Gente, la otra vez Milenka. Gente, la otra vez Milenka también me dijo, hay que quitarle el plástico al hot dog. No se le quite el plástico al hot dog, se come así nomás. Es plástico comestible. Te lo dice Marina. Te lo dice Marina Gol, una experta en salchichas. Mierda. Bueno, igual yo lo voy a pelar el mío. Ah, no, sí es comestible. ¿Y quién te ha dicho a ti que es comestible?
De toda la vida. ¿Acaso la indicación que ponen es... Uy, ya se apagó. Tú tranquila. La vida a veces da, a veces quita. A ver. Mira, hijo de tu madre. Como quemes mi hot dog, voy a quemar tu mini Pero hot por dog. abajo tienes que meterle fuego. Pues. Ahí hay un huequito. En uno de esos. ¿Y esto cómo abro? A ver, toque. ¿Sabes qué vamos a hacer, Marina? Vamos a retirar esto. ¿Estás que quemas mi hamburguesa? Dale la vuelta. Como esté negra, te voy a sacar el ancho. ¡Qué rico! Me lo comería todo. ¿No así? Quiero ver cómo te la comes entera. Pero soy vegetariano. Lástima. Ah, qué lástima, ¿no? Sí, lástima. Un toque, dame chance. ¡Ay, no pongas! Ahí estamos poniendo el aceite. No, es que le prueba, pues. Un toque, Marina. Acá. Vamos a hacer una cuestión. Es que ¿sabes qué nos faltó, Marina? Fue ponerle plastiquito, pues. No. Marina, Tú estás mal de la puta cabeza. Cuando no había gas en mi casa, yo cocinaba en leña. ¿Tú sabes lo que contamina el plástico quemado? Marina, No es bueno para el medio ambiente. ¡Oh, zafa hoy! ¡Zafa tú! ¡No! ¿Qué te pasa? ¡Sí es bueno! No. Oye. Yo no te lo permito. Bueno. Está mal, es mi casa. Pero sí lo va a consumir bien. El plástico Oye, hace que se adhiera al eso carbón. contamina mucho. Plástico quemado apagó el fuego. Y es malo. Ya, está bien. Cuidado que se prende. No, se va. Ya, no, está bien. Ya, me voy a calmar. Ya, listo, está bien. Mira, metiste tu plástico y apagó el fuego. Es que no me dejas. Y sigue prendido. No, ya, bueno, lo voy a hacer a mi Sigue manera. prendido, no lo dejes así que. Está que. Ahí está la chispa. Sopla. Chivola, oh, bien traumada he estado. No voy a decir nada. ¿Hay más palitos de estos? Voy a usarlo como leña. No sé dónde está. Pero hay más, ¿no? No sé, no hay. Es que no va a prender así. Tráeme el carbón. El gel. Puta, bien pituca. ¿Quién prende con gel, Marina? ¿Y por qué acabas de pedir el gel entonces? Porque es lo único que no me deja mi plástico quemarlo. Con el plástico se quema mejor. Gente, es malo para el medio ambiente. Oh, te plástico falta, chibola. quemado. Te que el lavo, te que el lavo del jabón, el lavo del carbón. Ya. Oh, Marina, déjame meter plástico, pues. No. Metiste tu plástico y se apagó todo. Se lo pone. Ahí está, ahora sí. No que no esté en medio, todo en todo. Ahora sí, las hojitas contaminan, va a decir. No vas a meter hoja. Sí, es que son secas, mira. Son papel. ¿Para qué? Para que el fuego A consuma. ver. Hoja sí, porque eso sí es Está ambiental. como habla, pues. De verdad, gente. Dice, el quemar el plástico es nada comparado con lo que contaminan otras industrias, Marina. ¿Qué hay? Entonces, porque una industria contamina menos que la otra, ¿hay que contaminar todo lo posible en esa industria? Vamos a ver, o sea, hay que hacer cada uno de su parte. ¿Sí o no? No choque con Marina con la naturaleza y con la ecología, se molesta. Ya. Pero yo lo uso como método de vida. O sea, si lo uso quiero quemar el planeta. Mira, porque- ya metiste tu hoja y se fue todo el fuego. Un toque, oye. Por la hueva, tú te que metes cosas raras y no Yo funciona. viví- Con mi gel pituco, bien que prende. Que tú no has visto los Boy Scouts, pues. Yo me he visto una aventura de alturas. Tú no. A ver, un toque. ¿Qué mierda te Fe- pasa? ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! Has ¡Feliz, apagado todo. feliz Navidad! Ya no voy a dar nada. Todo se va. No metas tu hoja de mierda. Ya, perdón. Por meter huevadas raras hasta que no prende. Eres el cóndor del 8, la firme. Te voy a presentar a Zully. ¿Sabes quién es Zully? No. Te voy a sí. presentar. La bonita con la bonita. La bonita con la bonita. Te voy bonita. a presentar, son igualitos. Es como... Ahí está. Bien, bien. Pero así. Cóndor bueno. Jugando. A ver. Déjame seguir prendiendo esta hueá. ¿Qué dice gente? Gente, ¿cómo puedo hacer para que
¿Te quemaste? ¿Te quemaste? Ay, me quemé la... ¿Estás bien? No, estoy bien, estoy Échate bien. agua, échate No, agua. no pasa nada, soy macho. Ya, Si tuvieras bello, te hubiese quemado. no pasa nada. A ver, quiero ver el replay. Puta, se blajeó. Es que estaba con la bolsa, lo hubieras hecho hace rato. Gente, ¿qué podemos hacer para que crezca más el fuego? No, hijito, tu bolsa metiste y se apagó todo el fuego. Ay, No me venga, ¿ya? como el señor, el que fuimos, el visión. Si hay buena vibra, gira, vuela, muera, si hay buena vibra. Si no hay Mete el buena vibra. aceite. Pon el aceite. A ver, aceite. ¿El qué? Ese, digo, esta... ¡Oh! ¡Ah! Yo sé, Pe. ¡Cállate, no viste el chat! No, no han dicho ahí. ¡Oh! Echa por otro lado, Pe, para que coja. Ya. Un poquito ¿Ah? de ese papel con un pez. A ver, ¿cuál ¿Cuál papel? papel? De la brasa esa. Es del carbón. Ah, pero este no es papel. No es papel, no es papel. Es plástico. Ya pon la rejilla y... Un toque, vamos a Cocina. meterle. Es que el aceite no se puede malgastar. Hasta que se te apaga tu vaina, ¿ah? ¿No sabes prenderla? Wow. De poder Ah, puedo. con aceite prendió, ¿ah? ¡Muy bien! ¡El Un cóndor! toque. Mira, mira, mira. Mucha chispa, me da miedo. Miedo a mi viejo nomás, un toque. A ver. Que no ¿Sabes? se caiga. No se va a caer, Marina. Nunca seas pesimista. A ver. Vamos a buscar carboncitos más pequeños. ¡Oh, Marina, hay que meterle bolsa ahora! No, metiste tu bolsa y se apagó todo. Busca papel entonces. Mete tu rejilla de una vez, mete el aceite, el gel y ya está. Gente, no se olviden de donar en el yapecito, por favor, para apoyar a la Casita Gold. A ver, voy a empezar a leer todos los yapes, gente. Voy a empezar a leer todos los yapes. Así que, a ver, gente. ¿Y si metemos tu iPhone? ¿Por qué hay tanto dinero? Uy, uy, uy. La maritón. ¿Está viendo? La maritón. A ver. Muchas gracias a Saúl Condorí Mi primo. Gracias, primo, gracias. Apoyando ahí siempre. por los 20 soles. Muchas gracias a Edward Durán por los 5 soles. Gracias a César Quispe por los 10 soles. Angelita Barbosa por los 6 soles. Ah, Angelita Barbosa mandó primero 5 y luego 6. ¡Estás apagando todo el puto fuego con ese papel de mierda! Esto no se manda. Esto tiene químico. Químico no se puede quemar así. Ah, estos pitucos son la cagada. A ver, vamos Muchas a... gracias, gente. Muchas gracias a todos los que están apoyando. Muchas gracias a todos los yapecitos, bebés. Ay, Roberto llegó. A ver. A ver, listo. Ya llegó Roberto. Y ni siquiera has hecho ni una hamburguesa. Ya, ¿Puede bajar a abrirle, por favor? Que venga acá. Y luego prendemos las velitas. Están descubiertas, ¿no? Está todo Sí, bien sí, puesto. todo está bien. Ay, Roberto. El que... No, mejor no digo nada. Y esto no has hecho ni mierda. Siempre lo malogras, Marina, hoy. ¡Tupe! Ya ves. Ay. Voy a traer las linternas que vamos a utilizar. ¿Cuál es el fondo del chat? Está acá, ¿no? Ay. Hola, muchachos. Sigan apoyando, por favor, a la noble causa.
que es la reparación de la casita de la infancia de mi muy querida amiga Marina. Acá hay fósforo parrillero. Pasa, pasa. Ah, no me vas a renegar, María. ¿Por qué renegar? Me has dicho, su madre, estoy con unos palitos de miércoles y me pasas el fósforo parrillero. Ahí está, pe, usa. Ya, ya. Oye, acá tenía Twister Bamba. Hubiéramos usado eso. Y me compró el Twister original por las huevas. A ver. Ahí está, vamos a probar. Oye. Oye, estos son los palitos grandes, ¿no? Ah, eso qué más feo, ¿ah? Estos son los de los dibujitos. Pero a ver, vamos a ver si lo vamos a hacer porque ahorita ya ha venido Roberto. Entonces fácil hay que hacer eso ahorita Ya. y luego continuamos. Mira, está chivola. Ten cuidado con esa huevada, eso quema que flipas, ¿ah? Pero no sé si vamos a usarlo ahorita porque ahorita ha venido Roberto. Pero, ¿qué come perro Roberto? Supongo que... ¿Dónde está mi hamburguesa? No, vamos a hacer una buena. A ver, hay que probar esta hamburguesa. ¿Está bien hecho? No todavía, María, te puede hacer ¿Puedo comer? Sí, sí que puedes, pues. Esto se pone acá. Come un pan para que se te vea el sabor. ¿Qué es esto? ¿Qué era eso, María? Papel. Ah, ¿Qué pensabas que era? Muchas gracias, Gustavo Pastor, por tu host de 126. Muchas gracias, gente. El fósforo se prende. ¿no que se quema duro? No me digas que así se pasa acá. ¡Gente! ¡Gente, le ha metido un fósforo entero así! Ya, No, ya, ya no, porque ha venido Roberto. Pero ya está quemado, hay que ponerlo de igual manera. Está quemado ya. No lo vas a poder guardar. Este sí. Apaga ese humo. Se rompió su cabecita, Mari. Tú solito. Se rompió su cabecita, oh. A ver, ¿dónde? ¿Dónde es su cabecita? Nada se puede comer. A ver, ¿puedo comer esto? Todo el humo está que me cae. Mierda. Te he dicho que no prendas, porque ya vino Roberto. ¿Pero qué va a comer Roberto? ¿Tú crees que va a comer esta huevada? Claro, él es humilde. Muchas gracias. Gente, muchas gracias a Cristian Cervantes por su de IF de 5 tranquila, soles. De nada, tranquila. Cervantes. No, tranquila. ¿Tú eres acaso escritor? A ver, ¿quién es Cervantes? ¿Un escritor? ¿Pero qué? A ver, ¿qué más? Escribió B. No, ¿su nombre? Cervantes. No, su nombre. Mira, es una cosa que solamente la gente de cultura puede Yo saber. sé, no soy de cultura. ¿Quién es saber? Ardo, ya. ¿Su segundo apellido? ¿Cervantes qué? ¿A ti qué chucha te importa? No, sí me importa bastante porque tú dices que eres de cultura. A ver. Cervantes Zamora. Cervantes Saavedra, escritor. Miguel. de Cervantes Saavedra. A ver, nómbrame un libro. ¿Ah? Nómbrame un libro. Un libro de Miguel Cervantes Saavedra. Claramente es el ¡Te libro... cagué! No sabes ni mierda. No, sí, sabía un libro que había leído. En el colegio me hacían leer de Miguel Cervantes Saavedra. Ah, Don Quijote de la Mancha. No, ese es de William Shakespeare. O de Miguel también. No, Don Quijote de la Mancha es de Miguel Cervantes Saavedra. ¡No! Jean Valjean también es de Miguel Cervantes. Paco Yunque. Oh, tu vieja está particular por la hueva, ¿no? Oh, yo estudié en colegio más nacional que tú. ¿Dónde? En Ventanilla Pachacuta he trabajado, he estudiado. No, en San Borja. Sé cómo Hay habla. colegios nacionales también. Ya, ese es de... Paco Yunque. Shakespeare. es William Shakespeare Escribió. ¿Qué escribió? Cervantes escribió Shakespeare. Así me han dicho. ¡Puta madre, chivona! Shakespeare, la obra de Romeo y Julieta. Shakespeare escribió Romeo y Julieta. Shakespeare es una persona. Bueno, esta chivola me da risa.
William, Ya está el fuego, pe, mete una hamburguesa por lo menos en lo que sube la escalera. ¿hasta dónde así? Mejor, ¿no? Claro, Para pe. que no esté en esa huevada. Claro, A pe. ver, al toque, gente. Me iba a gritar, ¿viste? Me iba a gritar, la pensó. La pensaste, Oh, está ¿cierto? piola esto. Ya voy a ponerme otro yo. Lo prestan allá, voy a poner- Esta Marina me iba a gritar, ¿no? Pero dijo, buena idea, no le va a gritar. A ver. Me iba a gritar, yo No le te vi va a su cara, ya gritar. estaba preparada. ¿Dónde está el cuchillo? No hay. ¿Y cómo le has hecho huequito? ¿Cómo huequito? Había que hacer huequito, ¿Por qué? para que se cocine más rápido. Estás huevón, tú. A ver. ¿Dónde está mi mano? ¿Dónde están ellos? Están abajo, están sacando plan. Ay, ¿qué le ha pasado a mi No, manager? está A Robert? viniendo ya. No, gente, de verdad, hace tiempo que les abrió la puerta, está acá cerca. ¿Dónde está mi manager? Déjame apoyarme. Estamos subiendo. ¿Dónde estás? ¿Estás ya con Roberto? ¿Encontraste? Sí, subiendo, ya Ya, estamos ya. subiendo. Hay que preguntarle si tienen hambre ya. Y si no, apagas el fuego y nos vamos ahí a la mesita. No, pero ¿para qué vamos a Para estar saludarles hay que ponernos de pie, recuerda, ¿ya? de pie? Sí, uno se saluda de pie. Ah, ¿Por qué suben con una...? ¡Está negro! me Oh, es recuerda que no hay a buena mis... luz, gente. ¿Qué así es la tuya? No, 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 no. ¿Por qué has dicho me recuerda a mí? Porque ese es el meme de Zlatan Ibrahimovic, pe. ¿Ah? Ya, no vas a comentar de Zlatan Ibrahimovic. No entiendo. ¿O no? ¿Quién vino? Oh, ¿Acaso por es Dios, ¿cómo están? señor ¿Qué Roberto? tal? Coge la cámara. ¿Cómo Hola, estás? estás? ¿Qué estás de Encantada, Buenas sí, noches. de pijamada. ¿Qué Ahí. tal? Por acá. ¿Tienes hambre? A ver, un poquito. Ya. A ver, siéntate acá. Vengo del aeropuerto, volando, estaba en el Claro. aeropuerto. Siéntate al medio, siéntate al medio. ¿Qué tal? ¿Qué tal Tarapoto? Bien bonito, fue hacer un trabajo allá. Ujú. Y 40 minutos para sacar las cosas, 1 hora de retraso, así que Buah, pero ya estoy acá ya. qué fuerte. Bueno, estábamos aquí contando historias de terror. Pero tu casa está pesada. ¿Ah? Sí. A lo mejor la parte del lado de la escalera, No, sientes como que hay una presencia de 2 niños. no, no me... ¿Ya? ¡El conducta que se quema! Y en tu sala es como si jugaran. Y aquí vas a escuchar como ruidos, ¿no? Porque normalmente ruido. cuando son casas, los terrenos tienen historias. Entonces se siente bastante... Y tú eres muy intuitiva, sino que tú no le paras mucho balón a esto, ¿no? Yo lo ignoro. Para ti es como si fuera como una convivencia tuya, entonces te da lo mismo. Sí, yo lo Pero- ignoro. Tu amigo siente bastante. Incluso a veces he escuchado como aullidos de perro, de gatos, de lobo, y tú dices, pues acá no hay perro, acá no hay lobo, con el gato, ¿no?